Uyu munsi mu kiganiro cyacu ushobora kugiramo uruhare wandika muri comment. Tugiye kuganira ku mateka ndetse n'ibikorwa bya Gen. James Kabarebe. Gen. James Kabarebe ni muntu ki? Gen. James Kabarebe yavutse mu 1959. Yakuriye mu gace ka Ibanda Konzo gaherereye mu burengerazuba bwa Uganda. Yize amashuri abanza mu ishuri ribanza rya Kwemate, uburengerazuba bwa Uganda. Yiga amashuri yisumbuye mu ishuri ryisumbuye rya Kabarega i Masindi mu Bunyoro, naho ni mu burengerazuba bwa Uganda. Yakomereje muri kaminuza St Henry Kitavu mu 1979. Nyuma yaje no kwiga no muri kaminuza ya Makerere, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ubuhanzi n'ubukungu n'ubumenyi bwa politiki. Yashyikirijwe mu 1989. Ese Gen. James Kabarebe wamenyekanye nk'umuntu warwanya intambara iya mbere ndetse n'iya kabiri ya Kongo n'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Gen. James Kabarebe ni ibihe bintu yaba yarakoze mu ntambara ya mbere ndetse n'iya kabiri ya Kongo? Gen. James Kabarebe ni muntu ki mu ntambara ya mbere ya Kongo? Mu ntambara ya mbere ya Kongo, Kabarebe yari umuyobozi mukuru w'ingabo zivuye n'u Rwanda zambutse Zaire, ubu ni Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intego z'izo ngabo kwari ugutsinda abahoze ari ingabo z'u Rwanda hamwe n'interahamwe n'indi mitwe yitwara gisirikare bari bamaze gukora jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, abakunda kugaba ibitero ku mipaka y'u Rwanda no gusenya inkambi z'impunzi z'imitwe yitwara gisirikare ndetse no guhirika ubutegetsi bwa Perezida Mobutu Sese Seko. Gen. James Kabarebe yabaye umuyobozi w'urugamba rwo gufata Kinshasa hamwe n'umuyobozi w'ingabo z'inyeshyamba za ADFR, ingabo ziharanira demokarasi zo kubohora Kongo, hamwe na nyakwigendera Laurent Desire Kabila wari umunyapolitiki w'izo ngabo. Ku wa 17 Gicurasi mu 1997 nibwo bafashe Kongo, abari no gutsindwa kwa Perezida Mobutu Sese Seko wari umaze imyaka 32 ku butegetsi, ayobora Zaire uko yifuza, ndavuga mu buryo bwe, icyo bita one man power. Ubu butumwa bumaze kurangira, yagizwe umukuru w'ingabo za Kongo na Perezida Kabila. Cyakora umubano w'u Rwanda na Kabila wahise wangirika, aho ku wa 27 Nyakanga 1998 Kabila yirukanye Kabarebe ku mwanya w'umukuru w'ingabo, amusimbuza Gen. Celestin Kifwa, umuyikongomani wakunze kuba muri Angola. Tudatinze muri ibyo, reka turebe ibikorwa bya Gen. James Kabarebe mu ntambara ya kabiri ya Kongo. Iyo ntambara yiswe Great War of Africa cyangwa se intambara y'isi ya Afurika. Mu gihe yari umuyobozi mukuru w'umutwe wa 10 uhereye mu burasirazuba bwa Kongo, batangiye kwegeranya ingabo z'abanyamurenge n'abahoze ari ingabo z'u Rwanda bo muri FAR bakunze kurwanya ubutegetsi bwa Kabila. Amaze kwirukanwa kuba umuyobozi mukuru w'ingabo za Kongo, bimwe twavuze haruguru, hamwe n'ingabo za Uganda, batangiye kwitegura igitero cyo ku burengerazuba bwa Kongo cyari kigamije guhirika ubutegetsi bwa Kabila vuba cyane. Yayoboye igitero cyo mu kirere mu ndege ya Kitona Airfield hamwe n'abasirikare bagera ku 300 ba RPA na UPDF. Ingabo ze bateye imbere vuba cyane, zifata ibyambu n'ibikorwa remezo byo ku cyambu cya Atlantique mu minsi mike cyane. Bakomeza kwerekeza Kinshasa, usibye ko bahageze batawe mu mutego n'ingabo za Zimbabwe, Angola na Namibia ziri zahawe amafaranga kugira ngo zize gutera umutsada Kabila. Gahunda ntiyahise iba gufata Kongo, ahubwo yahise iba kubona uko bakiza amagara yabo no kuva muri Kongo bakiri buzima, kandi baje kubigeraho. Igikorwa cyatangaje benshi, kuhaguswe n'umwanzi ukamwigohotora mu kanya ko kuguhumbya ukahava amahoro. Nibyo byatumye iki gikorwa cya Kitona Operation kigwa mu mashuri akomeye ya gisirikare ku isi yose. Bamwe bavuga ko naho havuye ubuhanga bwo kugaba igitero cyahitanye Osama bin Laden, hakirindwa amakosa make
yakozwe n'abo mu butegetsi bw'u Rwanda. Ubundi iki gikorwa kirahambaye, kiri mu byabayeho bihambaye. Kuba utegerejwe n'umwanzi aho kugira ngo umugere aho yagutegerereje, ahubwo agasanga bamugezemo kare. Gahunda yacu uyu munsi sikita na operation, ahubwo ni bimwe mu bigwi ndetse no mu bikorwa bya General James Kabarebe. Nyuma y'ibyo ngibyo mu 2002 mu kwezi k'Ukwakira, Perezida Kagame yahise agira General James Kabarebe umuyobozi mukuru w'ingabo z'u Rwanda, RDF, Rwanda Defense Forces, zahoze ari RPA, Rwanda Patriotic Army. Yabaye kuri uwo mwanya kugeza ku wa 9 Mata mu 2010. Kuva ku wa 10 Mata mu 2010 kugeza ku wa 18 Ukwakira yabaye Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda. Nyuma y'umunsi umwe yahise agirwa umujyanama mukuru wa Perezida Paul Kagame ku bijyanye n'umutekano muri guverinoma y'u Rwanda kuva ku wa 19 Ukwakira mu 2018 kugeza ubu ngubu. General James Kabarebe kandi ni umuyobozi w'ikirenga cyangwa se perezida w'icyubahiro w'ikipe ya APR Football Club. Nawe wifuza kumenya ibindi utaruzi, urugendo dukoze subscribe kuri iyi channel. Shikali kweli mwaka 1990 vijana wa RDF walijitolea kuipigania nchi na kuikomboa kabisa, na kiongozi Malareti Rwigema. Majeshi ya RDF, majeshi makali, morale ya hali ya juu ilituokoa, siasa kupenda nchi yatupa ushindi. Joni wote majeshi tulinde nchi, kwa kupigania nchi kulikuwa lengo. Kimbizi kunyanyaswa kwa Wanyarwanda, ubaguzi na uizi na siasa mbaya na umwagaji wa damu pote nchini. Majeshi ya RDF, majeshi makali, morale ya hali ya juu